tau lam tso, peb ces tias yog koj yoom txug qhov twg koj tso qhov ntawd, koj yoom txug qhov twg tso qhov ntawd. Lauj kaub no ces koj noj taag koj laim, koj nyiam laim qhov twg, tawv vaam koj nyiam laim qhov twg, tsaig koj nyiam laim qhov twg, laim los kws tshuaj koj nyiam laim qhov twg lawm, laim li lub no ces qhov no yog qhov kws peb sawv daws tau tas chúng ta sống không có thứ tự, peb ua neej nyob tsis muaj hauv paus hauv ntsa, rua qhov Vaajtswv yog tug kws muaj hauv paus hauv ntsa. Yog li ntawd peb lub tsev kws tas ua zaub mov noj txhua yaam yuav tsum kws nyob muaj quas, muaj nyob muaj chaw, peb ncu ntsoov los xws li ntawd. Qhov no qhov ib, kuv taag tus nam tsev tub thaam pub rua peb dlaim lawm. Qhov ob tuaj no ces rov qaab tshab pub rua peb suav dlawg no, nyob rua koj lub vaaj lub tsev, mas yog tshwj xeeb li lub no ces yog koj lub vaaj lub tsev lub no koj to taub has tas, tus nam tsev twb qhia pub rua peb dlaim, koj chib koj lub tsev, tsis yog tas koj chib qhov kws koj qhov muag pum, tab sis mas yog huv tej qaab txaag tej li lub no ces koj tsum tau chib tluj quas dlav ib lwm ib lwm kws thoob plawg li ntawd, tej kaab tej ntsaum tej laum txhua yaam tej puab tsis tau chaw nyob li ntawd. No tes nws txhaj tsis tsw pwm tsis tsw aav txhua yaam tej no tes qhov no yog qhov kws koj chib no tes koj tsum chib kuas dluu koj lub tsev kws tes yog taag tej kaum vaaj kaum tsev kuas taag ib lwm thoob plawg. Koj chib koj lub tsev tes koj chib rau koj lub tshaav phuam, koj chib ntawm koj lub tshaav phuam ces koj yuav chib ntawm txuj kiv hov moog tawm rua tom txuj kiv luj, tawm tom txuj kiv luj tes koj yuav chib moog txug rua yim kws nyob rua ntsaav, yim ntsaav nws chib txuas ntsaav moog li lawm lub no ces koj li maav tso tseg qhov ntawd. Sawv dlawg puas meej li ntawd? Ncu ntsoov los xws li ntawd. Txhob xav tias yog qhov tseem ceeb yus muaj qhua tuaj yus nyiam chib los xws li cas, yus ua rua yus tug kheej, yus tug ntseeg Vaajtswv, yus nyiam huv, yus ua lub teeb ua cov ntsev kws laag tuab neeg nplaj teb. Yog li ntawd lub no ces muaj ntau zag yog luag yim meem laim tej zab tej khoom lam sim tej yim meem muaj dlej num rua koj ua koj haj yaam zoo sab, yuav tsum to taub li ntawd xwb. Yog tias koj xaav kuas dluu xwb no ces luag ua taag tsis txug yus ua mog, tej ntawd tej dlej num kws yus ua xwb le. Yus ua no ces yus to taub tas yog luag laim tej plhaub thaaj los sis tas yuav laim qhov ub qhov nuav ntau no ces qhov nuav qhov kws koj muaj cơ hội ua ntej li lub no ces koj yuav ua tau lub teeb ci ua ntej no ces qhov nuav qhov kev kws zoo sab pub rua yus. Txhob yog tas kis chib kis ywg kis chib kis ywg rhuav li lub ua caag txaus ua luaj dlaag li, tom tej muaj qhov chaw laim ntau tub tsis laim lam tau lam laim tej nuav li lub ua caag rhuav kuv dlaag lauj. Nag hmo yeej chib taag nub nuav rov qaab zoo li ntawd, nag hmo chib taag nub nuav rov qaab zoo li ntawd. Yog koj yog ib tug ua li ntawd li lub no ces qhov nuav qhov teeb meem no ces koj tseem tsis tau yog ib tug kws nkaag sab to taub has tas qhov nuav yog koj ua ntej lawm no ces qhov nuav yog qhov kws koj txais tau qhov dlej num kws zoo li ntawd. Vim yus nyob ua neej nyob rua nplaj teb ntawm nuav yus to taub tas luag ua tsis tau koj ua ntej qhov ntawd thiaj li yog qhov kws zoo li ntawd. Ho yog luag tuaj ua taag tas koj caum xwb ces tsis muaj qaab hau ne. Yog li ntawd li nuav tes peb ib lub zog no tes koj yuav tsum tau paub meej los sis koj yuav tsum tau chib li ntawd. Chib no tes ua li tus nam tsev tub hais li lawm, yog koj nyiam cog dlaab tsi tes koj cog xyoob cog ntoo cog paaj txhua yaam tej tes koj cog lawv kev los sis cog rua koj tej tog vaaj tog tsev li ntawd. No qhov nuav yus nyiam zoo nkauj yus nyiam huv li ntawd. No qhov nuav yog qhov ob. Ho yog qhov thwv peb tuaj kws nyob rua huv lub vaaj lub tsev hab no tes peb sawv dlawg to taub, peb to taub li tus nam tsev tub hais kuv rov qaab tshab kom peb haj yaam yug xwb lawm. No ces yog lug rua koj lub tsev, peb to taub tas lub tsev kws tes yog tej tswm thawj lug taag nrho tej nuav no tes yog cov txiv tsev yog cov kws ua. Tab sis yog tug lub tsev kuas zoo nkauj es paub tsaa tsiv paub phim rua kuas zoo nkauj no tes yog peb cov nam tsev, peb ncu ntsoov li ntawd. Yus txhob xaav has tas koj tom teb has tseem ceeb, ntsaag laj has tseem ceeb, teb pob kws tseem ceeb, teb qos tseem ceeb, koj cov npua tseem ceeb, cov qaib tseem ceeb, ua li caag ua, koj naj nub moog tu zeg qaib, yog naj nub moog tu yaam ub yaam nuav, tu zeg npua tu zeg qaib ua caag yus lub yus ho tsis tu. No ces qhov tseem ceeb huv vaaj huv tsev no tes yog peb cov nam tsev yog cov kws lub tsev yuav dlug, lub tsev yuav paub phim kuas zoo nkauj tes yog peb cov nam tsev, peb sawv dlawg puas amees? Ncu ntsoov los xws li ntawd na. No ces koj tsum paub tu has tas yog paub muab xob xiab has tas yog yaam twg yog nyob yaam twg, yaam twg nyob yaam twg, cov khaub dluag qub nws nyob ib qhov, cov tshab nyob ib qhov, cov nplo nyob ib qhov, cov kws tas yog ua num nyob ib qhov, cov kws koj ua zaam moog pe hawm moog kaav kiab noj tshoob tej nyob ib qhov li ntawd. No tes qhov no qhov kws koj cov khaub dluag nyob huv mas yuav tsum tau kws muaj quas kws zoo zoo li ntawd. No ces peb sawv dlawg nco ntsoov tas koj yuav moog kws tas yog ua teb koj khaws nkaus qhov ntawm nuav koj hnav coj moog ntxhua taag koj cov rov qaab moog tso rua qhov ntawm nuav. Ho yog tas koj, qhov koj civ kws tas koj yuav hnav kws tas yog nyob huv zej huv zog tas tsis moog ua dlaag ua num los sis tej npeeg thwm es koj hloov ib nub ib nub li xwb no ces nyob rua qhov ntawm nuav no tes qhov nuav koj hloov taag koj ntxhua taag koj cov rov qaab moog tso qhov ntawm nuav. Ho cov kws tshab hlo koj coj moog tso rua ib qho los sis li ntawd. No tes txhais tsis ua, yog koj tus tuab neeg yog koj muaj quas ua li ntawd li lawm tes koj ua dlaab tsi tes koj yeej muaj quas li ntawd. Ho yog koj ua neej es yog koj tseev ib co kws tias sib tshab sib chaw los li ntawd, tag kis nws yuav mus keev kiaj no los kuv lub tsho tsheb dua twg ne? Ua cas ua ob hnub nyob ntawm nuav sub sab ua cas yog tuaj tsi pum lawm, koj txiv koj puas pum kuv lub tsho tsheb? Ua yog koj mas npau suav tas los koj mas lam kov tas kuv leej pum koj tsho twg los. Tsi yog mej cov txiv tub koj xwb leej twg ob hnub nyob hauv ntaag lawm no ces koj mus ntshav ntshav mus tshawb qhov ub qhov nuav ces no ces qhov no yog qhov kws peb sawv daws tau tas peb tej nuav no ces peb yuav tsum tau muaj quas li ntawd. Ho yog koj lub txaj chaw kws pw li luv no ces mej nco ntsoov has tas yog leej twg laa kis tshaj plawg li luv no ces ib yam nkaus li kws tas ob kiab yuav tsum tau ntxhua ib zag li ntawd. Ho yog leej twg nquag zog mas ib kiab ib lub a thiv tsum tau ntxhua ib zag li ntawd. Mas txhob yog tas ua li kws peb cov Moob muaj ib txhais li tas ib xyoos tub tsi tau ntxhua choj ib zag. No ces qhov no yog qhov kws teeb meem. Yog ib yam, yog teeb meem no tas nyuaj tas nyuaj peb yuav txiv tsev na, koj lug thaum twg koj lug pw ua ntej, tus nam tsev lug no tas koj xaav tas koj tub khu tau choj zoo li lawm tab sis puab lug puab tas lub kaum nuav yog li nuav, nuav tsov ntaav ua li tsov ntsug os, koj muab ua li koj tsi yog koj nqus tuaj kaum xwb ces kuv khu no tas ncoj no tas yug tas ua tub zoo mas paug qhov muag hab mas, koj tseem choj tuaj tseem paug qhov muag tas taag li lauj. Vim tas koj tub tsi ntxhua ne. No ces qhov tseem ceeb yog ib yam nkaus li kws tas koj, yam nkaus li kws tas koj laa kis dhau li lawm, peb kiab koj li mas ntxhua ib zag, tas ob kiab tes koj tsum coj koj dlem choj tawm nraum zoov es koj muab coj laam, laam tshaav ntuj kub kub li thaum kws tas yog hnub tuaj kws tas yog 12 teev 11 teev tes koj nplawm li ntawd, tsuas kuas cov paj qhov nws yeej taag moog hab. Mej xav seb mas ib yam nkaus li kws tas tej thaum yog koj muab coj mus laam rua sab nraud koj nplawm mas taab tom tshaav ntuj hab ntuj mas kaaj tshaj plawg tab sis mas koj nplawm tes ntawd ntuj tsaus tuaj lawm. Ntuj tsaus tuaj mas qhov no qhov teeb meem na. Peb cov laug mas peb pw peb tsi tshee kauv choj mas tsi tshee muaj teeb meem tab sis cov me nyuam mas puab txom ciaj txom kawg hab mas yeej kauv choj li mas puab haus cov plaus plaav ntawd li luv no tes yog qhov no yog ib qho kws ua mob ua nkeeg pub rua suav dlawg li ntawd. No ces yog ib koj yuav tsum tau ntxhua kuas zoo, ho yog qhov twg ob tuaj koj lub txaj li luv no ces koj yuav tsum tau chib mas yog tsawg tshaj plawg ib lub hlis koj tsum tau chib ib zag, ib lub hlis koj tsum tau chib ib zag. Rua qhov tas yog sab huv tas nws muaj ntau yaam ntau tsaav kws nyob rua puag ta tus nam tsev tas muaj ntau yaam kaab kws koj pw lawm tas puab sawv ua si. Ib tsam no tas yog koj pw pw ib tsam tej no koj no tab sis mas tej puab tub nkaag rua koj tej ntsej muag tej no, yog tas ua cas ho nyiam txob nyiam nkaag quas los tej no li lauj no tab sis mas kaab tub nkaag rua saum koj tej ntsej muag tej li lauj no ces qhov no yog qhov kws peb suav dlawg tsum tau tas lub txaj koj tsum tau zaum li ntawd. Ho yog ib qho ntxiv lub txaj luv no ces koj yuav tsum tau txhob tib dlaab tsi kws ntau ntau mas ib yam nkaus li kws koj yuav tsum tau taws teeb kuas pum kiv, muaj lub teeb pw, muaj lub teeb kws pum kiv kuas meej. Peb cov Moob luv no ces ib yam nkaus muaj ntau zag lub txaj muab dlub dhau li lawm. Mas yog tias tsi muaj teeb tej dlaab tsi mas koj mus koj tseem li no los sis peb ces tas ib ntxiv ho rua phaam rua tej yam dlaab tsi tej nkaag rua huv los sis tej hab. No ces qhov no qhov kws yog teeb meem pub rua peb suav dlawg, yog koj nyob ua li ntawd li luv tas koj yuav muaj mob tus tuab neeg tsi lug sav. Mas koj lub txaj ntawd mas koj txhob tib dlaab tsi ntau, yuav tsum tau kws has tas yog lub txaj ntawd tsum tau dlaav nrog me ntsis es peb ces khaab xeeb nrog me ntsis hab kws tas pum kiv nrog me ntsis li ntawd. No ces qhov no yog qhov kws peb suav dlawg tsum tau taub peb tsum paub meej li ntawd. No ces lub txaj ntawd yog lub txaj kws tas yog meb cov nyuam mas meb nkawm nam txiv los sis peb ces tas yog pw rua lub txaj ntawd mas lub txaj ntawd tsum yog lub txaj kws khaab xeeb li ntawd. Mas yog qhov no yog ib qhov kws peb suav dlawg cov nam tsev hab cov txiv tsev peb tsum tau paub mus tsiv los sis li ntawd. Mas yog lub txaj kws peb pw ntawd li no mas peb suav dlawg tau taub hais tas muaj ntau zag yam nkaus li kws koj cov me nyuam yog pw tog tsev, pw kws tas yog sab kaum tsev tid li lawm tas meb nkawm nam txiv meb tsum tau pw sab tim nuav li ntawd. Mas peb cov Moob mas muaj ib txhais mas nam lub tub lub ntxhais lub los sis peb ces tas yog nyab lub mas peb ces tas vauv lub los sis peb ces tej thaum ib txhais los sis peb ces li no. No ces qhov tseem ceeb kws muaj ntau zag ib hmos pw dliv muab tus tub tsi kaav khawb ne. No ces qhov no yog qhov kws yuav tsum tau npuv tsiv tas koj lub txaj koj tsum tau tso los sis peb ces li cas os. No ces muaj ntau zag meb nam txiv xub tawb no ces peb ces li thaum maiv me ntsis ywb peb yog. No ces qhov tseem ceeb kws tas yog ib co nyob li ntawd no ces qhov tseem ceeb kws tas yog li ntawd no mas yog ib qhov kws peb Moob tas peb xoov tsi vaaj meej no ces peb ua neej tsi lug sav mas yog qhov no qhov kws tham pub rua peb dlawg. Li ntawd mas koj pw koj tsum paub tais choj, tsum paub tais choj mas txhob yog ua li kws tas yog tus nam npua kws nyob yug me nyuam es nws ua tau ib lub zig kws luj luj tes ua tau lub qhov khoob khoob rua tod es thaum kws nws mus nws pw tes nkaag rua tom hauv qhov, nws tawm tuaj ib tom hauv rov qaab lug. No ces ib yam nkaus peb cov Moob peb muaj ntau zag mas pw no tes ib yam nkaus kws thaum koj sawv tes tuam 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 choj rua ntsaa li lawm. No ces thaum kws koj yuav rov qab pw tes koj nquag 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 ntshav rov qab lug li lawm. No ces qhov no qhov muaj ntau zam peb tsis tais choj li. No ces qhov no yog qhov kws ua rua peb suav dlawg lub neej kws tsi zoo, no yog qhov no yog qhov kws tham pub rua peb suav dlawg no. No ces yog qhov no yog kev lug rua tej kev noj kev nyob los sis li ntawd. Ho yog kuv ntxhw mib txwv lug rua ib yam nkaus kws tej kev noj, tej kev noj los sis tej li lub no ces peb suav dlawg to taub has tas peb yuav tsum tau noj puas yog sij hawm. Peb suav dlawg cov kwv tij, peb noj puas yog sij hawm, rua qhov tas kev noj qab hau huv koj yuav tsum noj puas yog sij hawm. Nyob yog koj noj tsi yog sij hawm tas koj mob plab kim pawg lug li ntag. No ces yog tus tus kuj yeej mob plab kim li ntag. Rua qhov tas ib yam nkaus li kws tau koj noj 6 teev yuav tsum 6 teev, koj 6 teev koj tsi noj lawm tes 7 teev koj noj tes thaum kws cov ab xib kws tes yog nyob koj lub plab kws tawm tuaj los mas peb tsis tau tum koj lub plab lawm ces thaum ntawd tes koj yuav mob plab los sis ntau yam ntau tsav li ntawd. Rua qhov 6 teev koj noj tes 6 teev koj noj, 7 teev koj noj tes 7 teev koj noj. Tag kis nuav 6 teev koj noj, 5 teev koj noj, thaum twg koj noj koj lug ces koj txuj ncua sij hawm koj tsum tau noj, txuj ncua koj sij hawm koj tsum tau noj. Mas yog qhov ntawd qhov kws thói quen pub rua koj tus kheej koj lub plab li lawm ces koj txhais tsi muaj mob li ntawd. Mas yog qhov no qhov ib mas qhov kws noj puas yog sij hawm li ntawd. Ho yog qhov thib ob tuaj no ces koj noj ua li caag ua mas koj ib txwm noj li caag qab lug npaum li caag no los yus noj ua li ntawd. Ib yam nkaus li kws tas yog koj noj zaub mov tsuag xwb no los koj noj ob ntim tas yeej ob ntim, peb ntim tas peb ntim, plaub ntim tas plaub ntim li ntawd xwb. Mas yog mas peb Moob muaj ntau ntau zag li nuav tas yog hmo nuav tsi muaj zaub tes koj peg ob taig koj noj ib taig xwb, noj ob taig xwb tab sis mas vim kis mov tua qaib mas koj lawv tsib taig tej, noj tag mas ntshav khuv ncig pheeb ncig leeg li mas yog txug sav, yuav nkaus li kws nyiaj mus ua num lug los sav peb cia li na. Qhov no yog qhov kws peb suav dlawg to taub tas no yog muaj mob pawg lug li ne. No ces qhov no qhov kws peb suav dlawg tsum to taub tas yus raws li kws Nyab Laj mas yog puab luag noj ob ntim mas koj yuam noj peb ntim mas luag npauj tawg ntag lauj. Koj mas lam kov luag noj ob ntim ob ntim xwb mas koj tseem yuam peb ntim. Tab sis mas yus peb cov no txug 30 tej mas koj ib hnub koj kam noj 10 teem tej. No ces koj noj ciaj noj kawg mas peb ces ob xyoos ntej peb noj noj mas muaj ib txhais mas yog ncig pob tsav tsev raug nqug tes, rau qhov rau dlhau li lawm tes hmo tsi tau tes yeej muaj ib txhais hla qhov kwj xwb tsev raug nqug tes li lauj mas qhov no qhov kws peb Moob tes txom nyem tes txom li no, yog tshaib mas tshaib tuag ho yog rau mas tam sim rau yuav tuag li ntawd. No ces qhov no qhov peb tsum tau paub kawg nkaus, peb cov, peb koj noj pes tsawg ntim pes tsawg pluag, ib pluag koj noj pes tsawg ntim mas noj ua li ntawd, peb tsum tau ncu ntsoov li ntawd. Ho yog qhov thib peb tuaj kev noj haus hab mas koj ncu ntsoov has tas koj tsum tau hloov pauv koj cov kev noj kev haus ntawd, hloov pauv tej zaub tej zaub, yaam zaub yaam zaub yaam zaub, ib teem ib yaam ib teem ib yaam rov qab lug, ib teem ib yaam yaam rov qab lug tej mas koj peb Moob feem ntau mas ib yaam nkaus li kws tes yog noj zaub ntsuab mas yog ib ob lub hli noj zaub ntsuab tag nrho li ntawd xwb mas tsi hloov rua lwm yaam hlo li. Mas yog noj dlaab tsi mas noj li ntawd xwb mas tsi paub hloov hlo li lauj no ces qhov no yog qhov kws peb suav dlawg tsum to taub peb paub meej tas koj tsum tau hloov kev noj haus li ntawd no ces peb suav dlawg txhaj li, qhov no txhaj li paab tau peb tug dlaag zus li ntawd. Ho yog kev noj haus hab li lauj no ces tshwj xeeb yog peb cov Moob mas peb tsi haus dlej. Ob hnub hov puab muaj ib co tuaj ua zug hov ntawm nuav, tuaj ua zug, puab nrug Nyab Laj ua zug no ces Nyab Laj has li, mej cov Moob mas yeem swb lauj, yeem swb mej cov Moob lauj. Qhov ib tuaj mej tsi haus yaj yeeb, qhov ob tuaj mej tsi haus yeeb thooj, qhov thib peb tuaj mej tsi haus yeeb tsaiv, qhov thib plaub tuaj mej tsi haus dlej li hab. Yog tsi haus yaj yeeb, tsi haus yeeb tsaiv, tsi haus yeeb thooj mas tau mas tab sis tsi haus dlej li cov os. Tab sis yeej yog, peb cov Moob mas yeej tsi haus dlej li ne. Mas tsheej hnub mas yuav thaum kws has tas koj qhe li lawm tas thaum ntawd tes koj civ nqaij dlawm tawv nws twb tsi muaj qab hau lawm, peb cov tsum to taub li ntawd. Koj yuav ib yam nkaus li kws koj haus dlej mas yuav tsum haus thaum kws koj tsi tau qhe li hais tau na. Thaam pub rua peb tawm no, kuv qhia ib qhov kws tes yog tswv yim rua peb suav dlawg cog ntoo. Mas koj cog ntoo li nuav mas ciaj them li los kuv hais pub rua peb tawm. Mas koj cog tau ib tsob ntoo zoo zoo li mas thaum kws tes yog koj cog tau tsob ntoo zoo zoo li mas thaum kws tshaav ntuj kub kub 12 teev ntawd koj ywg dlej xwb mas ciaj them li los peb. Puas ciaj? Yog li ntawd thaam pub rua peb, yog ua li cas peb xwb ces thaum peb nqhis peb li mas haus kua yog li cas? Thaum ntawd tes thaum kws tshaav ntuj kub kub ntawd koj ywg dlej rua koj tsob ntoo xwb las puas yog? Mas thaum kws koj nqhis dlej ntawd tes thaum ntawd yog thaum kws tav tav su tshaav ntuj kub kub ntawd xwb las. Koj txhob haus dlej thaum kws tes yog koj tub pib nqhis li mas koj li haus dlej tsi li ntawd. Mej tau tuaj tes Nyab Laj lub tes ib hnub luag nqhis txog nqhis no los luag yeej yog ib sij khob sij khob sij khob li mas qhov no yog qhov kws luag thiaj li kws pw ceev nqaij daim tawv mas chiếm tới 70%, 70% mas peb ceev nqaij daim tawv no yog dlej, yog koj tsis haus dlej ces koj ceev nqaij qhuav ces koj nyiam mob plab, mob suab, mob ub mob nuav lossis mob leeg mob ntau yam, koj tsis muaj sức đề kháng ces muaj dlaab tsi kws sab nraud tuaj no koj tsaug tag nrho rau dlav xwb. Mas yog qhov no qhov kws thaam pub rau peb mas koj tsum tau nquag haus dlej li ntawd na. Mas yog peb mas tsuas yog has tas pluag mov noj hov tsis muaj lauj kaub kua zaub tsuag hov mas peb mas tuag dlej lug. Mas yog dlej pawg lug tsis kheev mas peb sawv daws tsis tau dlej haus li. Mej sawv daws tsheej hnub tab sis mas mej tsis haus mas tsis li cas tab sis mas cov me nyuam tub tsis pub rau haus li hab ne. No ces qhov tsis yeej ua cas dlej pawg lug li ntawd nriam qub dlaig li os. No ces qhov no qhov kws peb sawv daws tsum tau tas koj yuav tsum tau muaj dlej, ib lub tais dlej suv, ib lub tais dlej kws tshauv, es suv kws tais npau muab tso ntawd txag li lub no ces nyiam haus thaum twg haus, nyiam haus thaum twg haus, ncu kheev haus ncu kheev haus li ntawd. Peb sawv daws puas amees? Ncu ntsoov li ntawd na, mas qhov no qhov kev kws tes yog noj qab los sis peb ntsis haus huv los sis li ntawd. Ho yog qhov no tes kuv tham me ntsis li no pub rau peb sawv daws xwb no ces yuav moog rau qhov twg ob tuaj. Qhov twg ob tuaj no ces kuv yuav tham txug kws tes yog, kuv yuav tham txug tes yog kev noj haus me ntsis tes yog qhov kws xaus kws qhov twg peb tuaj no ces kuv yuav tham txug kev ntseeg pub rau peb sawv daws li ntawd na. Hais txug rau kev noj kev haus mas raws li kws Vaaj Kub nws yeej qha meej pub rau peb sawv daws li nuav mas, Vaaj Txiv Xalumoos nws hais li nuav tas peb tsum tau xyum ntsaum mas peb yuav tsum tau nquag, mas ntsaum mas nws khwv ntuj tshab rau ntuj raug mas peb tsum tau xyum ntsaum mas peb txhob xyum tub nkeeg. Cov nam tuab neeg kws tub nkeeg txhob pub mov rau noj. Mas qhov no qhov kws Vaaj Lug Kub nws yeej qha meej pub rau peb. Hab Vaaj Lug Kub nyob rau ntawm kws Paj Lug tshooj 31 ntawd moog mas nws yeej qha txug tus nam tsev kws zoo mas nws txawj ua luam, nws txawj khwv mas ntuj tshab rau ntuj raug los sis tas nws khwv kws tas yog tsis tsho naav mov noj, nws paub ua laag ua luam txhua txhua yaam kws tas yog paub hais lug zoo txhua txhua yaam tej mas mej nyeem nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 31 mas mej yuav pum tau tus nam tsev zoo, zoo dlua lub pov hum kws nyob kws tas muaj nqis. No ces peb sawv daws to taub los sis li ntawd. Mas yog li ntawd kev ua noj haus li lub no ces peb sawv daws tsum to taub Vaaj Lug Kub nws qha ntau ntau pub rau peb tas peb txhob qaug rau kev noj kev haus li ntawd tab sis mas qhov kws qaug nws muaj nws, ho yog qhov kws peb khwv rau peb noj nws muaj nws, peb tsum to taub peb tsum paub meej los sis li ntawd. Mas yog li ntawd lub no ces peb to taub li no tas ib tug tuab neeg no ces peb to taub tas nws tsuas ua tau ib ob yaam xwb. Ib tug tuab neeg nws tsis muaj peev xwm ua tau ntau yaam, peb sawv daws tsum to taub peb tsum paub meej li ntawd. No ces yog qhov no qhov kws xav hais pub rau peb sawv daws cov nam tsev hab peb yog txiv tsev mas yog peb cov Moob peb txom nyem peb lub neej lawv tsis cuag luag twb yog vim has tas peb sab luj dlhau lawm. Peb lub sab luj dlhau li lawm mas muaj ntau zag peb xaav ua ntau ntau yaam mas ua ntau yaam mas peb xaav tas yaam nuav tsis tau no tshuav yaam tod, yaam nuav pam li no yaam tod rov qaab lug npug rau qhov no tes peb yuav tau los sis peb lub neej yuav tsis txom nyem li ntawd. No tes ua ntau ciaj ntau kawg li, ua ntau ciaj ntau kawg li mas muaj ntau zag peb yog nam tsev mas peb tuaj yog peb tuaj kws plaub tsib hnub ib kiab tej mas tej thaum peb tsis muaj peev xwm tuaj hab rua qhov tas peb ncu peb tug, ob peb tug nam npua nraag tsev, peb ncu peb ob tug, peb tug puj qaib nraag tsev, peb ncu peb ob tug aub nraag tsev los sis tas yog koj ncu koj tej tsaj txhu tej hov pawg lug rau nraag tsev, nraag tsev koj tsis muaj ntau hab tab sis tej thaum muaj ob peb tug nquab hab, muaj ib ob tug dlev aub hab los sis muaj ib ob tug npua hab muaj ob peb tug puj qaib hab los sis tej mas koj yug ntau yaam ntau tsaav los sis li ntawd. No ces qhov no qhov kws ua rau peb tsis vam meej, peb sawv daws nco ntsoov li ntawd. Es koj khwv cia khwv kawg mas ib yaam nkaus li kws taag kis moog lawm tsaus ntuj rov qaab lug, taag kis moog tsaus ntuj rov qaab lug tab sis mas koj khwv ib xyoos 360 hnub los sis 365 hnub ntawd tab sis mas koj khwv cia khwv kawg li xwb tab sis mas koj khwv tuab feem rua koj tsev tuab neeg xwb ho koj khwv ob feem, ob feem rua koj cov qaib, koj ob tug puj qaib noob qaib hab kws tas yog ob tug puj, ob tug kws noob qaib kws tas yog koj cog kiag ob tsob taum no muab raub kiag tawm lawm, koj cog ob lub pob kws rua huv vaaj no muab raub kiag tawm li lawm mas koj ua dlaab tsi nws muab raub kiag, koj chib kiv no na, koj chib moog peg nws muab chib rov qaab lug, koj chib moog peg nws chib rov qaab lug. No tas ib xyoos no tas yog koj yawm kiag tawb quav lawm no no cub tso kiag tawb tod lawm, koj yawm kiag tawb tod tas tso npau taws no tas peb tsis thaab yawm nws lawm no tas quav qaib pawg lug los sis tas vaaj tod tsev los sis peb tsis li ntawd. No ces koj khwv cia khwv kawg ib xyoos koj khwv thaum twg tsis kaav mas pub qaib thaum twg pub qaib xwb mog. Li ntawd, Es koj khwv ces khwv kawg tab sis mas tes tes no ces koj pub koj ob tug nam npua ntawd xwb mas, ob tug nam npua ntawd mas yeej los noj cuag nkaus kawm cuag nkaus kawm dlaab ntxaug li xwb mas yeej los taag kis no los pub npua, tsaus ntuj no los pub npua, mus tom teb no dli zaub npua, tom teb no los txav kaav tsawb lug mas thaum twg los tsuav zaub npua, thaum twg los hau npua qhauv, thaum twg no los tsis qos lug pub npua tab sis mas tau nqaij npua noj ob tug. Mus yuav nqaij npua taag tsoom tom kiab lug noj xwb. Mas yog qhov tseem ceeb qhov no yog qhov kws peb to taub, koj khwv ces khwv kawg tab sis tes tes yog koj ob tug qaib ob tug npua ntawd xwb. Mas yog li ntawd lub no ces peb to taub koj ua pob kws no los yeej ob tug qaib tug npua ntawd, koj ua qos no yeej yog ob tug qaib tug npua ntawd mas koj mus nrhav naj nub mus txav zaub npua los sis tes yog mus txav kaav tsawb los sis dli zaub npua txhua txhua yam tej no puav leej yog ob tug nam npua ntawd xwb. No ces qhov no xav has tas pub rau peb tas seb koj yug no ces koj yug no ces koj yug no tes koj yug qaib tes koj tso npua, koj yug npua tes koj tso qaib. Mas koj yug npua no ces koj yuav tsum tau yug tes yog 10 tus, 20 tus, 30 tus, 100 tus los sis ti mus thiaj li yog yug npua li ntawd. Ho yog yug ob tug coj lug, coj lug tes piv rua zej zog es has tas puab muaj ob peb tug tes kuv muaj ob peb tug hab tsi txaj muag xwb no ces cia li lawm, txhob mus kov lawm, mas tsi txhob mus ua zaj ntawd lawm, txom nyem. Koj thim ob tug dlaab ntxaug ntawd kaw yus taag ib sim neej. No ces qhov no yog qhov kws peb sawv daws to taub, yog tug kws has tas yog nws mas mav nplooj nploos nplooj nploos xwb mas koj tus no, tus no mas muab muag mus na, tus no mas tsi muaj qab hau tab sis mas tug kws has tas yog koj yeej laim hlo tshuaj taub hlo xwb, has kiag tawm xwb mas nws tub civ caj ntswg tuaj li lawm mas koj laub kiag xwb nws lawv tuab caj ntswg ib txha tawm rua sab nrau ho ib txha nkaag rua lub dlaab mas koj tas tus no koj txwv tus no koj txhob muag hlo li. Txhob muag hlo tab sis mas peb sawv daws to taub tas qhov no yog qhov kws peb yug cov ntawm nuav ua rua peb txom nyem li ntawd. Ho yog koj yug npua, koj yug qaib no tes tso npua tseg, no tes tso npua tseg li lub no ces koj yug qaib yug 10 tus, 20 tus, 30 tus, ib ob puas tus, 1000 tus koj yug li ntawd, ib xyoos saib koj muag pes tsawg phaum qaib koj tau pes tsawg nyiaj koj thiaj li mas yug. Es koj yug ib xyoo puag zoj es 360 hnub es txug 30 koj tub tsi tau ob tug qaib no coj muag yuav khaub dluag naav, ob tug npua no coj muag yuav khaub dluag naav es txug 30 koj tseem yuav mus ua zug es coj lug tau ob dlaim nyiaj noj 30 hab no es cov qaib cov npua kws koj khwv ib xyoo ntawd ne es koj tseem yug dlaab tsi? Pov tseg mog. Peb sawv daws tsum to taub, peb tsum paub meej li nuav no ces peb sawv daws cov nam txiv tas kev yug qaib yug npua los sis tsaj txhu lub no ces mej yuav tsum tau xaam laum qhov tas yog koj yug ntseg no tas txhob yug qaib txhob yug npua, koj yug tseem tseem ntseg xwb. Yog koj yug tshw no tas koj yug tshw nkaus nkaus xwb, tso qaib npua ib puas yaam tshav tej ces koj naj nub los sis tas nyob rua tom haav tshw li ntawd. Ho koj yug twm no tas koj yug twm nkaus nkaus xwb, koj txhob yug dlaab tsi no ces koj txhaj muaj peev xwm tau. Peb cov ntawm nuav, peb to taub has tas koj ua neej koj tsi muaj peev xwm ua ntau ntau yam, peb sawv daws nco ntsoov no xwb li ntawd. Yog li ntawd lub no ces koj ua ntau ntau yam li nuav koj xaav tas koj yug qaib hab yug u hab yug npua hab li lub no ces yog koj yug ob peb yam li lub no ces yog u tuag taag tas tshuav qaib, qaib tuag taag tas tshuav npua, npua tuag taag tas tshuav qaib los sis koj li ntawd peb sawv daws txeev xaav li tab sis cov kws xaav li nuav tus puav leej puag tsuaj taag xwb. Mas luag hais ib zaj lug piv txwv los sis li nuav tas thaum muaj tus tsuv lub no ces nwg pum ib tug npua teb hab ib tug muas lwj. Tus muas lwj nws nyob dleb zog li lawm tab sis tus npua teb nws nyob ze zog. Nws xaav kha moog tum tus kws tas yog npua teb no los tus khaub xwm tus muas lwj. Ho yog nws xaav tum tus muas lwj no los ib ntsis kha moog kha moog ces tus npua teb mus ceeb tas tus muas lwj kha tas ho ntsab tsi tau hab. Tsi tau tas nws tas tuaj vos seb tau tus twg tas tau no ces lawv tuaj vos rua ces npua los plam ho yog muas lwj no plam hov xwb. Yog koj ua ob peb yam li tas koj tsi muaj peev xwm kws tas tu ces yeej plam taag xwb li ntawd. Mas qhov no yog qhov kws koj cov tsaj li ntawd. Ho yog qhov ob tuaj lub no ces peb sawv daws to taub tas yog lug peb cov qoob cov loo, peb sawv daws nco ntsoov na. Koj muaj pes tsawg, koj dlaag zug yuav heev npaum li cas muaj, koj muaj pes tsawg lub sij hawm es koj yuav ua ntau ciaj ntau kawg los sis li ntawd. No ces peb sawv daws to taub tas yog teb qos no los koj yeej ua, teb npleg no los koj ua, teb pob kws no los koj ua, teb dleb no los koj ua, teb taub no los koj ua, teb taum no los koj ua, teb hov txob koj ua, teb qhev no los koj ua. Mas yog ntau ciaj ntau kawg mas yeej los txhua lub hauv roob hauv pes mas hov twg mas tsaug peb muab luaj taag xwb mas nim no tsi kheev ntuv ntoo mas peb tsi tau ntuv ntoo tab sis mas koj tej teb tej pob kws ib puas yaam tsav mas muaj taag nrho dlu dlav xwb. Kuv xaav tas hais pub rua peb sawv daws cov nam tsev tas mej ua taag npaum li ntawd, thaum kws mej sau tau dlaab tsi, mej ua pes tsawg lub txhaab coj rau cov ntawd. Kuv noog rua peb cov nam tsev tas yog li ntawd mej ua taag npaum li nuav es mej ua plaub tsib lub txhaab 10 lub txhaab tes coj lug ntim puab thaab muaj xaab li es. Yog li huv tsev puv taag mas huv tsev khoob luag thaab muaj ib qhov twg li hab ne. Hais tias ua teb dlej tab sis mas mus txug nraag kiab pum nyab laj ob lub nqhis ciaj nqhis kawg li, yuav noj los ho yuav noj, yuav tau ib lub los sis peb luaj ciaj dlaab teg luag tseem ntxuag me me noj ib kham tau ib sis hab. Es koj tsaim teb dlej ne, luag twg lawm? Koj tsaim teb qos ne, no tias koj tsaim teb zaub ne, no tias yog koj txhua yaam tej no coj mus rua npab xiv khaav no mas peb suav dlawg civ nqaij dlaim tawv ntawm no mas koj thiauv dlej ne, thiauv txiv maab txiv ntoo ne, thiauv zaub ne, mas yog thiauv txhua yaam kws tias yog puav leej tsawg tag nrho huv koj civ nqaij dlaim tawv yeej tsis muaj txaus txhua yaam tej ntawd. Tab sis mas koj ua cov ntawd ntau tshaj plaws. No ces qhov no yog qhov kws hais rau peb sawv daws cov nam tsev li luv no ces peb soj ntsuam yaam twg ua tau tas peb ua, ho yaam twg ua tsis tau tas peb txhob ua. Lwm tus ua peb yuav noj li ntawd xwb. No qhov no yog qhov kws peb sawv daws to taub tas peb paub meej tas yog qhov kws peb kev ua noj haus peb tsum tau paub meej ntawd. Lwm txug rau niaj hnub nyim nuav li luv no ces peb tsis kaam hloov qhov ntawd hlo li. Leej twg hloov tes na, leej twg hloov li luv mas koj yuav tsum ua xwb, tsis ua no ces luag has tas koj nkeeg. Li ntawd no ces koj yuav tsum ua hab tab sis mas tag tag qhov ntawd koj to taub tas koj ua 10 xyoo, 20 xyoo, 5 xyoo, 6 xyoo lug txug rua tav no tub tsis tau dlaab tsi. Meb ob nam txiv meb lug nyob ua ke, meb lug sab laj has tas koj txiv lossis pheej tsis koj nam, wb ua tau, wb ua 10 yaam qhov nam nuav tau kuj 5 lub xyoo 10 lub xyoo txug tav no paab tsis tau ib dlaab tsi, seb yaam twg ua tau tes wb ua ntxiv moog ho yaam twg ua tsis tau tes muab tso pov tseg, yuav tsum tau sab laj tso pov tseg. Yog tas koj tsis tso pov tseg li es koj txeev quaj moog li xwb li thaum kuv txiv quaj mas peb noj peb caug tag nrho mas luaj tej dlaim teb mas peb roob peb haav li mas qhov kws tias yog pob kws txwj li nuav es lub pob kws luaj thawj tej no los yuav kuj luaj hab yuav kuj cog tag nrho dlu dlaim lossis moog rua qhov tias yog tsis ua li ntawd dlaim teb tsis zoo nkauj li luv no ces koj yuav maag ua tag nrho dlu dlaim lossis moog no tias luaj peb roob peb haav lossis li ntawd no tab sis yeej txom nyem li ntawd. Mas yog qhov no qhov kws peb sawv daws ua dlaab tsi txhob moog ua dlaab ua ntau ntau, koj ua tsawg tab sis koj ua luj. Peb sawv daws tsum to taub koj lub neej no ces yog koj ua luj mas koj xaij zoo ib lub kws muaj heev kws tias yog ib yaam dlaab ib yaam nkaus nkaus li xwb li luv no ces yog koj ua pob kws, koj ua pob kws koj yuav ua tau li kws 10 teev 15 teev 30 teev los peb ntsis tej koj li mas. Ho yog koj ua nplej li luv tias koj yuav ua lossis peb ntsis kuas tau ntau, koj yug qaib yuav tsum tau yug kuas 100 tug lossis peb ntsis ntsij moog koj thiaj li kws tias yog hais li yog kws yug qaib. Koj yug npua yuav tsum yug li kws plaub tsib caug tug moog li luv no ces qhov no yog qhov kws peb sawv daws koj ua li nuav tuaj no ces tom qaab koj maam maam ua li ntawd no ces 5 xyoos, 3 xyoos, 4 xyoos, 5 xyoos xwb ces koj cov ntawm nuav tes koj nplua nuj tuaj li lawm li luv no ces thaum nuav tes muab nwg tsoj rov qaab moog kib nwg nqaij li ntawd tes koj tsis khwv. Tes koj muaj tub maab tub qhe lossis peb ntsis tej paab koj ua li lawm koj tsis taag koj taw teg xwb luag yeej nrug koj ua. Mas qhov nuav no ces koj tsuas khwv ib ntu xwb. Tab sis peb Moob koj khwv moog taag txug thaum kws koj plaub hau dlawb es ib yaam nkaus li kws nyim nuav koj 90 xyoo 80 xyoo tsis kaav mas koj tseem moog pub npua li ne. No tseem moog pub npua, tseem moog dle zaub npua, tseem moog tsuav zaub npua li mas tub tsis muaj hloov leej twg hloov koj chaw li koj yeej vaam meej tsis tau li no ces qhov no qhov kws vem has tas koj ua ntau theem li mas qhov no qhov kws thaam pub rua peb sawv daws li nuav peb sawv daws maam maam xyum na, peb maam xyum. Yaam twg tsim nyog ua peb li maam ua. Yog koj xaav tas yaam nuav yog cov laug ib txwm coj lug li lawm es koj yuav tsum ua li xwb no ces qhov tias ntshai kev txom nyem xwb, ntshai kev txom nyem no peb yuav ua tsis tau moog li ntawd. Tham me ntsis pub rua peb sawv daws no, peb yuav tsum has tas yog ua lawv li kws peb txuj kev xaav. Koj kev xaav li caag tes koj lub neej yuav moog li ntawd. Vaj Nus Kub nws yeej qha meej meej li no tas yog peb kev xaav li caag ces peb lub neej yuav moog li ntawd. No ces koj yuav tsum tau xaav kuas luj, koj yuav tsum tau xaav kuas dleb lossis li ntawd li luv no ces koj lub neej nws thiaj li kws ncig taug hab. Ho yog koj tsis paub xaav luj li lawm ces koj lub neej ncig tsis taug na, hais pub rua peb sawv daws no. Koj xaav tau tsheb maiv tes koj tsuas tau tsheb maiv, koj khoo npau tau ua tu ib xwb ne. Tab sis hnub twg koj xaav tau ua tu koj yeej yuav tsum tau ua tu li. Yog hnub twg koj xaav tas koj tsev txhuv ncij